Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak. To the point sajo awak. Oh, nan tasabuik Malin Kundang, nan tasabuik Tiang Bungkuak, itu nampaknyo cuma istilah nan diciptakan Balando. Bari rila jo maaf ambo talabiah dahulu sabalum ambo lanjutkan. Oh, tamasuak istilah Cindua Mato maupun makam Adityawarman nan di Kuburajo. Oh, kasado-sadonyo adolah modifikasi Balando dan lain-lain hal. Banyak sabananyo kalau disabuik satu persatu. Berikut alasan. Ha, alasan nan babarapa barusan sajo ambo sabuik dulu. Oh, iko kesimpulan ambo ko mah, sanak. Oh, nan Malin Kundang tu awak kah? Datuak Parpatih Sijatang Sutan Balun kah? Datuak Katumanggungan Sutan Paduko kah? Nan si Malin Kundang, baa kok bitu? Karano amak si Datuak Katumanggungan jo amak Datuak Parpatih samo. Baa mako tibo di anaknyo sukunyo balain? Ciek. Kalau mengenai Adityawarman, Adityawarman itu inyo penganut moksa. Urang moksa ko dari Hindu, dari India. Urang tu kalau mati, kalau moksa ko, inyo dibaka, abunyo dibuang ka lauik. Atau disimpan, ndak bakubuan doh. Itu, dan ndak wajar diperlakukan mode makam urang Islam tu doh, ndak wajar ka didoaan tu doh, karano inyo ndak urang Islam doh. Dan inyo panganut cirocok, tanuang, macam-macam lah ilmu nan tamasuak jo katimuno bagai. Inyo panyembah matoari, panyembah jin katimuno. Mengenai Malin Kundang, itu ndak jaleh tahun bara kajadiannyo tu doh. Itu tu ambo raso penghinaan untuak awak Minang sajo tu nyo. Karano tamasuak badurako awak, tamasuak Katumanggungan jo Parpatih bagai, namo amaknyo ndak jaleh. Ha, tahu-tahu inyo maagiah gala-gala suku inyo. Atau ado namo suku amaknyo tu, tapi inyo ndak maikuik namo suku amaknyo doh. Sahubungan Tiang Bungkuak, kalau Tiang Bungkuak ko, itu tu sifat, itu tu tabiat, tabiat buruak. Indak namo urang Tiang Bungkuak ko doh. Ada namo lain Tiang Bungkuak ko adolah Tiongkok. Itulah sakilas nan paralu direvisi, direvolusi, pambaharuan, paralu dijaniahkan, paralu diluruihkan, banyak hal-hal lain nan sangat fatal. Lah, untuak samantaro cukuik sagitu dulu, sanak. Mungkin awak ko dikecek dek Balando ko si Malin Kundang sado-sadoan sabana ko mah. Lah, sanak.